Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir muhtarom báiyain, mor izzotor báiyain, ar onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade mottí añárar murubbi ókkole kissú hotábattára hoiyé nizor koumor mutallek, nizor koumor hálotor mutallek. Ehón solodde situation Arkanor zobinot adde Bangladecor Koksbazar elakar Rohingya refugee campot. Din hotábattára ókkol hoiyé añárar murubbi ókkole, fottí bentahá cukuriya. Mozid Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk, nizor koumore hókkan zanai dibálla, buzai dibálla. Yar baade añárar Moulana Saleh sáb, Abu Saleh sáb, bentahá cukuriya onor. One ekkán hotá yad dile aiccó, ziyán añí yar age hoilam de asé. Yar mutallek arekkán izafa kissú hoibálla saidde, kiyólla hálot ói aiyé de yián dekí dibo. Dekí de yián hoi diriya, báiyain. Ek ek zonor buzá eddúlla eddúlla, ek ek zonor demak eddúlla eddúlla. Allah subhanahu wa taala hár insánore eddúlla buzá no de, eddúlla elóm no de, eddúlla tojurba no de. Tóile ekzonor buzá eddúlla eddúlla. Hér bútore zargán sóiyi óndilla eriya. Añár buzá mozin, añár demak mozin zan accíl. Bangladecor maze iya idamota Doktor Yunus sáb uri aiyóre, íba ze ze ham hodún gorí aiyér. Añí dekí de yián Rohingyalla betor, tuáñra betor, bála tuáñra bator. Yar age honikka no fariyó, Rohingyar mosola de dur gorí. Hé? Mumkin no faribó. Illa íba baade. Íba ye ze ham gorér, zar zali zar loiyóre taallukat rakíyóre. Ítara Bangladecor mutallek, Borma loi zendilla asé ekkán taallukat asé, ze dur de asé ekkán Borma loi asé, taallukat raká foribó, dhakor dec hísabe, yián ó hásil fán. Dhake India asé, India loiyóre de asé, kélaf no fán, Bangladec loi, ítara loi taallukat rakí, ar dhatu duniyar maze de asé, kula tamaga Amerika. Te e duniyar de asé, community loiyóre de asé miliyóre, ítara yó naraz no fán. Ar dhatu asé China, tarár loi mili zuli. Rohingyar mosola yó de asé zeddur fare eddur hál gorí, tarár bútore zin mosola asé, mosola ókkol, iínoré zeddur fare eddur gorí zar diba dekí de no hoi fare na, Doktor Yunus sáb. Íba bana sirif Bangladecor iya tamada no, añí yar age hoilam. Íba Rohingyar tamada. Íba uggwá nize Rohingya. Onor tarik só goi. Arkanor címa, focimor címa hoddúr yián zodi onora leila goródde óile, tarik ore sódde óile, lot faiba. Doktor Yunus sáb ehón zaniba Bangladecor iya tamada asé. Íba uggwá Rohingya. Hotá buijjó né bái? Íba zeddur gorí zaibo, yar age Rohingyar hono murubbi gorí no faribo, no faribo. Ar no ítara, no óibo ítara age. Añí dekí de óibo de yián. Doktor Yunus sábe zena gorí zar. Rohingyattu zeddur fa fare eddur no faileyó, komse kom Rohingya agami zulumottu, komse kom Allar modot loi, zanor malor loi komse kom hefazot ade, eddur íba gorí zaibo de yián dehá zar. Hotá buijjó né? Añí tolla hoilam. Te ehón ere ottu uore hóbor maze ekkán zinis likíbo. Mog bagiye Arkanore kobza gorí baade íba, solodde April 16 tarik, giyói de 16 tarik, íba biyu hoó de bekkúne zano, Rohingya koume bekkúne siniba biyu hoó de uggwá Mogor faní kéla. April 16 tarikor maze hoó de íba. Lekin 16 tarikor agottú yó faní kéla íba cúru ó, baade yó hoddin táke. Buijjó né? Aijja 20 tarik óile yó faní kéla íba ódde asé. Hom óiye de baral táibo de. Hom mac íba endilla maze zagói. Te main óiye April 16 tarik, íba óiye de biyu, hoó de faní kéla Mogor. Tóile Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí baade tará to Mogore zendilla hoó endilla tará kúci aci gorer, ere faní kélar. Tóile Bangladecor címa loi ere de asé, beci duro no, 20 kilomitar Bangladecor bútore. Bangladecor címa loi, zaga yián ere nam diya, uottú lekí añí eddur lamba no zair, zagar nam ó diya, nam uottú lekí añí ekkena gorí sai, onora nam man hoi fari ni sai, onora nam hoile onora siniba. Zere Bangladecor ekku BJP nijasong ókkol asé, címar indi riwa. Indi de asé Mog bagiye Bangladecor hékule felaiyere, Rimakari Mog, Rimakari Mog nemiye bole, Rimakari Mog nemiye, buijjó né? Bangladecor hékule. Hékule Mog bagi ókkole atiyare tatiyare. Atiyare tatiyare aiyóre de asé, ítara faní kéla, Mogor faní kéla giya bainze de. Buijjó né? Ere uçíyore de asé, tará endilla babe mani faní kélar kúci goré fán goríyore, ítara hodin zin gorér, ín de asé, icára hoó ki hoó né? Edda to faní kélar na, ar edda to tarár icára íba hoótte hondilla, Bangladecór maze ziín de asé Buddhist ókkol asé, buijjó né? Iín bekkúne Bangladecór yar age ekkán abas dil di tará Moge. Añára Sitang dóra, yián añárar, yián añára hái felaiyum, yián añárar zaga, yián añárar diya foribo. Yián ekkán hotá no hoó. Itará faní kélar icára ikká. Itará faári elaka ziín asé Bangladecór kule, iínoré bekkúnoré tarár kobzar maze loi, tarár kontrolor bútore loi, Bangladecór zaga yiáno hái felaibar itarár muara loiyóre de asé, e faní kéla ibár maze dehá giyé hoódde. Tóile ebar tarár bútore legedde, Bangladecóttu iín ucíyar onsa, Bangladecóttu age hoói no failleyó, iínoré peca donsa duniyaire loiyóre, iínoré, e Mog koum terrorist iínoré peca donsa, itarár niyot kóraf. Buijjó né? Itará bana sirif Bormar kule Arkan no, Bangladecór kule hái felaibo. Iíne itarár muka di no fariba. Buijjó né? Uottú lekí, sáf sáf lekí, añí kená gorí hoói de onnoráre, sáf sáf gorí lekí. Tóile iín Bangladece age hoói no failleyó, Bangladecór hókumotor pablike de asé, hókumote de pablike age no zainleyó, ehón fakka gorí zane itará. Ehón fakka gorí zane. Tóile Daktor Yunus sábe itarare direction hoói no faribó. Kiyólla? Itarare Mog Buddhist ókkolore de asé, Bangladec 71 Ingrazir maze azad ói baade, Pakistanottú alog ói baade, oinno koumor uore endilla itarare chance diye. Musolman ókkol zendilla dec iyanor de asé hókdar, tará yó endilla hókdar. Dhen hukum itarare diye. Dhen hukum asé de maincóre kissú hoi no fare. Itarattu hók asé, itara to mone zan hon gorí faribo. Buijjó né? Itarattu right asé. Buijjó né? Ei hísabe Daktor Yunus sábe itarare direct hoi, mana gorí no fare. Itarare peca dite ki gora foribo Daktor Yunus ottu? Duniya hinde laibo. Kula tamagare laibo. World community laibo. Tóile etolla uottú lekí de world community mane duniyar community loiyóre Mog iínoré terrorist buli toraiyóre iínoré peca diya foribo. Iínor agami erada hóraf. Buijjó né? Clear gorí uottú lekí. Buijjó né? Tóile age no zainleyó, ehón Bangladecór hókumot, macállah, Allaye íbar lamba háyat douk, Daktor Yunus sábe, iín bekkún zani faijjé. Íbattú zin zin gora fore yar agottí, iín íba ede asé, deikkó onora, Amerika loi mili, Cina loi mili, India loi mili, hé, zeddur fare Borma loi dua, hé, íba ede asé, ham gorí zar. Tóile añí dekí de, íba ede asé, zeddur goríbo, Rohingyar murubbi no faribó dur gorí. Ar duniyait asé, Bangladec sára. Bangladec sára. Duniyait asé, kula tamagga United Nation o kissú gorí no faribó. Ham Bangladec sára laibo. Ze hono party ttu. Rohingya ttu Bangladec sára laibo. Kula tamagga ttu Bangladec sára laibo. Hé, yián maze asé, oinno oinno dec asé de. Iínottú yó Rohingyar mosola hal gorí laibo, Bangladec sára laibo. Ei hísabe Daktor Yunus sábe ziyán gorí zar, añí dekí de, olla betor tún betor ham gorí zaibo íbaye. Oddúr no, Rohingya sáb de dur no óileyo, hom se hom íbaye kucíc goríbo. Añár dekám zana mozin íbaye kucíc goríbo kiyólla, bana sirif Rohingyalla hótor ódde no, Bangladecolla hótor ór. Ere uottú lekí diya nai, onora ekkená gorí buzí dile de, dur ma onora buzí fara foribo. Bangladecolla de hótora de, ei Mogir ettor zalem ókkol de. Héndilla goddar ókkol Mogi. Tará aijjó terrorist, tará aijjó, tará hóddur me tará dó hoi no fare. Yá dó tará keén goróssa? Bangladecor hé kula aijjó dó. Átiyar, átiyar hoódde. Dress, dress deikké óile Australia dekór malla. Iín Bangladecor BGB dó yá, Bangladecor BGB dó miyaiyóre. Buijjó né, Bangladecor hé kula fare iín goródde. Mog bagi iín, tará ehón duniyai no dekér. Hotá buijjó né? Tala hoóide mor bái iín. Iínoré, yani, world community uddá loiyóre, Bangladecóttu ei Mog terrorist iínoré terrorist buli hoi kerai diya foribo, peca diya foribo. Ar noóile iíne beci hóraf gori age zaiyóre, buijjó né? Toi añí yar age hoilam bái, endore yián to añárar Moulana Saleh sábe hotá yián abbar tuли ni hísabe, toi yián to ekkán post maze yián lekí hísabe, añí baiththa gori onnoráre buzai di di. Zara Burmese fori zano, onnorá yiánore zodi fura fukka fakka fori faro, fori saile buzi fariba, buijjó né? Añí kena yián to Musa sofor goijjí hísabe kena gat tobiyot dusó ino, tandi mandi, uçe fani, uçe fani, hagi hísabe kena gat tobiyot dusó ino, hísabe onnorá baiththa gori buzai di, lamba gori buzai di, mozmun hoi di dibo, hotá buijjó né? Tóile mor bái, mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol. Daktor Yunus sábe asé, añárar Hafez Ataullah sábore fon goijjé, aró asé, dehór na hon, ibe plan goille gori zar. Iín añí buzí de, híyan de asé Rohingyalla buli bura no. Hé, bura no. Híyan ibattú gori za fore hísabe gori de, ibare hono mari no felaibo. En buzó, ibare hefazot raikké de en buzó. Hoibo, háin ókkol bóut dhoilla, hín tuñí ikká ham no diyo. Nizor koumor bútore bóut dhoilla hoibo, ikká ham no diyo. Buijjó né? Ekkán ham goitté. Hé, buijjó né? Mosolan, mesas óiya, uggúa keñça goille keñça ibare gutaire nelaite ar uggúa keñça diya nela fore. Tóile keñça goille diyo, yá bar duk faiye, keñça ibare nelaite ar bar duk fa foribo. Hotá buijjó né? Mesal endilla. Te ibattú iba ziyán gori zar, ziyán buzí ibar buzí ziyán gori zar. Duniyar dú átot loi. Yián añí dekí de Rohingyalla buli betor tún betor bazi gori, buijjó né? Ar zodi yá tuáñra betor nizor koume gori farar horot óile, ettefak de unity goró goi. Yián ói za, añí ar bar no goijjum. Leptinen hísabe gorí zade duniyare hátot loi, yíattun aró behétor ham zodi Rohingyar murubbi ade Rohingyar koume gorí faredde óile goró. Yían añí mana no goijjum, yían kélaf no. Añí yó así yíanor fúañti. Lekin añí dekí de, eto bosór no faro. Yó no faribá. Illa e hoóidde manúic íba faribó de. Hotá buijjó né, mor báiyain? Etolla sobor goille bála. Allah sobor gorí ar fúañti. Añára ze zeddúror kabil, eddúror hotá hoi. Ze dattú zeddúr hók adai goríbar asé, eddúr adai gorí. Zará Allah zeddúr zimmadari diyé, hé, elóm diyé, añára elómor hók adai gorí. Demak diyé, demakor hók adai gorí. Buz diyé, buzor hók adai gorí. Koumoré zendilla gorí fari, añára koum bedor billa ói giyé de októr maze, dorbodor ói giyé de októr maze, añára héddur koumoré de asé hóusala di. Buijjó né, mor bái? Yar baáre añára hotá no hoi. Ham oneggán incállah biiznillah Allar modot loi, Allar hañsé hát tuli dua goró bekkúne, ziyán ói gorí aiyé Daktor Yunus sábe, incállah, Rohingyattu behétorottun behétor, bálattun bála, Rohingya zate oinno koumor dhíla Arkanor zominot komse kom bosobas zindigi gorí horan, Rohingyar aiyé de nosol nosol. Yían añáralla bout beci, beci behétor, beci bála óibo. Buijjó né, mor báiyain? Yá óiye de dúr añára nuksan hái félaiyi, arekbar nuksan ói félai no sai. Buijjó né? Arekbar zodi nuksan ói de, arekbar zodi genocide hái félai de óile, Rohingya duniyattu fúrai zaibói. Etolla hoóidde mor báiyain, Allar waste, añára ze zeddúr buzír, ze zeddúr dekír, eddúr hoi, yar baáre ar no hoi. Goró ókkol gorár ham, incállah biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.